Chun ka ruolpa Obed Zarzolien hi kum 20 a tling chara thi ni leiin, a pam ka ti em em a, iengkhawm thaw thei kan nei naw a ruolhai hin, ana chu, a pam ti ringawt a, zuk ko kir thei kan ni si naw lei hin, a poi kan ti em em a, in pam puma inṭhepui hi a lo ṭul ta leiin, kan ngai til ka ti, kan ngai tawp thei naw deu tak a nih. Hi a video ka hung siem mei mei hi, ka hung cover mei mei a na, ka thlalak le ama thlalak a bo naw dinga ka ta ka hung siem a nih. Hi ka video hung siem hi ka ruolpa hriet zingna dinga ka hung siem a na. Ka ruolpa hi ka ngai em em a, sawt tak kum 2019 kha a ni ta a thina, a sawt ta hle a na chu ka ruolpa hi ka ngai tawp thei naw a. A sun le zan kum tam tak liem sien la khawm ka ruolpa hi ka ngai zing leiin hi a video hi, hma khan chu ṭha deuin kan siem a, na chu recording tak tak ka la siem thei naw leiin a poi ka ti khawp el a.